Dédicace. Quels que soient de nos jours les travaux ou l'étude, lorsque nous avons choisi l'âme a pris l'habitude, comme un génie heureux, il nous soutient toujours. Sans s'y mêler lui-même errant dans nos discours, il y jette ce feu que rien ne peut éteindre. C'est en le répétant que l'on parvient à peindre jusqu'au secret du cœur qu'il ne rappelle pas. Pour moi, s'il en est un que j'adore tout bas, qu'il protège en gardant l'ombre qui l'environne, c'est vers qui l'a fait naître et qu'enfin j'abandonne. Que ce nom soit celui d'un ami regretté, dont mon foyer désert aimait l'intimité. Qu'il soit celui d'une ombre invisible et chérie, que consulte souvent ma jeunesse flétrie. Qu'il soit celui d'un frère, ou celui d'une sœur, qu'il soit si doux qu'un ange envierait sa douceur, que je l'ai embelli de toute ma tendresse, et que je l'idolâtre en l'accusant sans cesse. Qu'il ne soit plus pour moi qu'un amer souvenir, ou le gage enivrant d'un céleste avenir. Ce nom, ce n'est pas moi dont on pourra l'apprendre. Si je le révélais, qui voudrait me comprendre? Quel qu'il soit, c'est à lui que j'offrirai ces vers, mes derniers chants et mes derniers concerts. L'être qui le portait n'existe plus peut-être, mais s'il existe encore, il doit se reconnaître. Ouais, s'il est dans le monde un être dont les yeux s'arrêtent pour chercher ce nom mystérieux, un être dont la voix s'élève pour lui dire que ce nom, c'est le sien, que j'aurais peur d'écrire, et si son cœur alors, qui croira m'écouter, à force d'être sûr finissait par douter, c'est à lui que je parle, à lui que je m'adresse, à lui que je rêvais quand j'ai chanté la Grèce. C'est lui que j'aime, à lui que j'ai donné mes jours, lui qui m'inspire encore, qui m'inspirera toujours. Être obscur et caché, qui vit dans ma mémoire, qui m'apparaît souvent comme un songe de gloire, reçois donc ce tribut de regret ou d'amour. Jeté loin, loin de l'autre, hélas, et sans retour, je ne saurai jamais si ton cœur me devine, mais l'esprit croit souvent ce que l'âme imagine. Il en doute du moins, et c'est le croire encore. Le tourment d'espérer mon dernier trésor, je ne le perdrai pas. Oui, je crois que j'espère. Puis il me semble à moi, d'aussi frêle chimère, qu'il y a des cœurs formés pour s'entendre de loin. De leur pensée intime, il existe un témoin qui leur porte en secret le secret qu'ils attendent. Sans jamais se parler, ils savent qu'ils s'entendent. Le vent, la mer, les fleurs, les livres qu'ils ont lus, les émeuvent encore, dont ils ne se voient plus. Et dans le même instant vont, à travers l'absence d'un amour qui s'ignore, éveiller la puissance. Et ce que font les fleurs, ou les vents, ou les mers, pourquoi ne pourrions-nous l'espérer de nos vers? Ces vers tout imprégnés du nom qui les enflamme, avant de les écrire, ont passé par mon âme. Pourquoi n'irait-il pas, comme elle palpitant, retentir dans une autre, et retentir longtemps? Ouais, j'en crois ma pensée, et plus encore peut-être. Je saurai deviner, si je suis sûr de l'être, et son cœur, en lisant ses aveux imparfaits, battra comme le mien, tandis que je l'ai fait.